Keuneuk deh. Nyang nyoe na trok ureueng nyang seudeukah rumoh na lagu meupeuet boh. Keu lagu lé, keu lagu lé ureueng seudeukah meupeuet boh. Dudoe na tudong jok péng. Sini péng, neubalek 500 keu ureueng nyang mita seudeukah laén di teutun. Yue balek lom 500 bak ureueng seudeukah. Lagu ngieng kheun bak isi saboh 200 ribèe. Mana peuet boh 800 ribèe? Trok rumoh geutanyoe peuet boh bèk-bèk inan ureueng takue ureueng seudeukah, sini péng balek 500 rupiah keu ureueng mita seudeukah itu. Nyan ban-ban nikah. Ka han ék tameuseudeukah lé geutanyoe, beu-ék lah tajak bak dakwah, tadeungoe putra nyang geupeugah itu dakwah. Ka muphom? Ka. Boh ka. Geutanyoe uroe nyoe mak. Geutanyoe uroe nyoe abu udép di dalam dunia bukanlah untuk bersenang-senang dan bukanlah kehidupan geutanyoe untuk mencari ketenangan di dalam dunia. Peue cit tujuan udép di dunia hanyalah saboh. Beribadat kepada Allah. Deungon ibadat nyan geutanyoe akan ék tamé jiwa talewat titi siratal mustaqim hingga trok di dalam syurga tateumé kalon zat Allah Subhanahu wa Taala di uroe akhirat. Bèk neupike udép droeneuh khusus nyang mita péng, kon nyan tujuan udép. Bèk neupike udép droeneuh khusus jak keureuja-keureuja tok, kon nyan tujuan udép. Peue cit tujuan udép? Keureuja bacut untuk akhirat nyang seulama-lama. Peue cit tujuan udép? Mita péng bacut untuk akhirat nyang kekal abadan abadi. Watèe tapeugah masalah nyoe na ureueng beu-o luwat keu geudeungoe bak teungku. Nyan teuka, ka han jeuet mita péng lom di teungku nyoe. Pat cit taneuk preh péng di langèt, beuhe péng nyan na ureueng Aceh ka meunan peugah haba. Hai, kon han jeuet mita péng, péng mandum ureueng peureulèe. Na droeneuh nyang hana peureulèe péng? Hana, mandum ureueng peureulèe péng. Teutapi nyang paleng bahaya adalah mabök keupada péng. Mandum ureueng butuh péng, teutapi nyang paleng bahaya adalah cinta keupada péng. Kareuna meunyoe neumita kaya mak, neumita kaya abu inoe donya han meuteumé kaya. Beuneuyakin haba lôn malam nyoe. Teukeudi neuteumé kaya, ngon kaya nyan pun han akan teunang jiwa. Lôn peugah haba berdasarkan saboh konsep hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah geutanyong bak Aba Dzar, "Ya Aba Dzar, atara anna kasratal mal huwal ghani?" Atara anna kasratal mal huwal ghina? Hai Aba Dzar, peue meunurot droe keuh le péng nyan geuanggab kaya? Nah, Nabi tanyong jameun. Nyoe jawaban keu droe mak, jawaban keu lôn. Neutanyong lé Nabi jameun bak Aba Dzar mak, "Hai Aba Dzar, peue meunurot droe keuh le péng nyan kaya?" Peue geujaweueb lé Aba Dzar, "Na'am ya Rasulullah." Hai Rasulullah, nyoe meunurot lôn dan meunurot sahabat-sahabat laén, ureueng barô geukheun kaya apabila le péng. Ureueng barô geukheun kaya apabila rumoh mewah. Ureueng barô geukheun kaya apabila peurumoh tari. Ureueng barô geukheun kaya apabila jabatan tinggi. Meunyoe nyan hana, maka ureueng nyan hana geukheun kaya. Bak watèe nyan mak meutuwah, Nabi Muhammad geuiem siat. Geukheun lé Nabi, "Innamal ghina huwa ghinal qalbi." Nyang geukheun kaya adalah kaya até. "Wa innamal faqru huwa faqrul qalbi." Nyang geukheun gasien adalah ureueng gasien até. Beukaya that lé mak meutuwah, meunyoe teukeudi até hana kaya, maka hana keuteunangan udép. Beugasien that jeuet kaum muslimin nyang geurahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe até geutanyoe gasien han pernah kaya di dalam keadaan udép, han pernah kaya. "Faman kana fi qalbihil ghina, fala yadurruhu syai'un ma laqiya minad dunya." Ureueng nyang até gobnyan kaya, sesuatu apapun yang terjadi di dalam dunia, ureueng nyan han akan mudarat. Meunyoe até kaya, han mudarat. "Wa man kana fi qalbihil faqr, fala yughnihi ma aktsara minad dunya u'tiyalah." Ureueng nyang até gobnyan gasien han akan teunang udép di dalam dunia, walaupun miliaran geumita péng. Neukalon contoh. Lôn tugaih jak bak ureueng, jak peuluwat-luwat kaya ureueng, peugalak-galak gasien. Keu nyan buet lôn. Nyoe ureueng droeneuh nyang han luwat keu kaya malam nyoe ka hom-hom ka. Hai, ureueng watèe ka na Honda, ék geupeuset ngon Honda peue han? Han. Siapa nyang geu-useuha lagèe nyan beuna Honda nyang leubeh lagak. Tanyoe nyan usaha. Watèe ka na Honda nyang leubeh lagak, geupeusét ngon Honda nyang leubeh lagak? Han, putra cit nyang geu-useuha lagèe nyan beuna moto. Watèe ka na moto, geupeusét ngon moto? Han, beuna moto nyang leubeh lagak. Beuna peusawat, beu ék geujak meusaboh dunia keudroe. Seuhingga na ureueng gasien beungieng, kan meunoe beungieng. Watèe geukalon ureueng kaya seunang, ya masya Allah. Geungieng peurumoh ureueng kaya seunang, seunang that. Padahai hana geuteupeue, maken kaya, maken susah. Geupatéh maken kaya, maken susah. Oh, watèe kaya, lé geutanyoe toh ék u Malaya. U Malaya toh ék watèe kaya. Geupatéh bèk. Sakét pruet. Padum uroe ka geujak-jak u WC, han teubiet-teubiet ék gobnyan. Han teubiet-teubiet. 16 uroe ka hana teubiet ék inoe, seuhingga wujud jak keudeh u Malaya, trok u Malaya, rupa jih sakét gobnyan kon pruet, keuchik ék ka meuteun bak ulèe punggong. Ibeudôh dokto di Malaya, isuet ék gobnyan. Padum ongkoh suet ék? 20 juta sagai. 20 juta ongkoh suet ék. Dua keunoe tatanyong bak nyan, paléng woe ka. Lôn woe Malaya, peubuet bak rumoh sakét, peubuet keudeh jak suet ék. Padum ongkoh suet ék? 20 juta. Tatoh ék lam WC gampông gratis, keucuali gampông kriet that, nyan nyoe payah bayeue 500 nyoe tamong. Mang nyoe, meunyoe WC gampông geutanyoe hai tatoh cit ék, dua. Inoe WC meulasah jambel tu. Nyoe na cit meuseujid droe tu. Nan dah WC nyoe. Oh, watèe tatamong WC, watèe tanyoe WC lé tanyoe. Bram, tatamong. Ban tanyoe ka tan pintoe WC tuah nyan. Pintoe ju tan tu. Kiban tanyoe toh ék tan pintoe. Budôh geutanyoe geurubah-geurubah ngon got ék tan pintoe lé. Meureumpok pintoe WC bak pintoe meulasah. Ikongsi pintoe WC pintoe meulasah. Budôh geutanyoe cok pintoe meulasah plus WC, tepek di WC. Peuduek. Nyan WC geutanyoe. Lheueh peuduek inan, tasuet luweue dan duek. Prak dan duek. Ka ruhueng ikeue, ubé raya. Keupeue tutôp laén nyoe ruhueng keue? Tapi keu nyoe tanyoe mita ngon droe hana, tanyoe plastik hana, keunoe keudeh, takot teupaksa suet luweue dalam droe ruhueng nyan lé. Mam na meunan WC ka, duek cit adak pré that. Bukon masalah WC nyoe ka putra, kaya han teunang. Tanyong. Lheueh nyan nyoe ka kaya, sapeue hana jok lé. Sapeue hana jok. Bu payah céng. Payah céng. Pakon hana le that aja kolesterol. Asyik. Kolesterol, hana pajoh bu le, sabab ulôn tuan ka kaya. Kupi hana jép lé, lambung. Teh hana jép lé, sakét bieng. Putra cit jép ôn peugagak. Meunyoe untuk kaya jép ôn peugagak, kaméng na jép. Keupeue cit kaya lé caranya jép ôn peugagak? Nyoe bukon? Nyoe. Watèe ka kaya sie kaméng hana pajoh. Padum sie kaméng saboh-saboh pingan. Kan tan leubeh 100 ribèe that. Keupeue péng saboh tas sie kaméng hana pajoh? Ureueng gasien jalan sie kaméng, ék kaméng teumé pajoh. Hana patéh ureueng gasien teumé pajoh, teumé pajoh ék kaméng, nyan. Ureueng gasien jameun. Ureueng gasien jameun hana beureumeun-beureumeun that. Nyan ureueng awai, kuto cu. Nyoe kheun ureueng awai kuto alaihi salam. Kiban kuto alaihi salam? Sabé di ateueh kuto itu sejahtera. Masa kuto sejahtera? Tuan deh. Hai, ureueng awai na kalon. Ureueng awai geuwoe idang geuwoe hék. Geuwoe iglé geuwoe hék. Geuwoe inuhun geuwoe hék. Trok u rumoh na mon gobnyan ikot rumoh. Bak binéh mon na bak keulayu sibak, bak keulayu ureueng awai. Rhot ie sabé-sabé dari bak keulayu nyan lam mon, rhot boh keulayu nyan lam mon. Geuwoe hék that-that hawa geuh boh keulayu ureueng awai, hawa geuh. Geupiléh di miyueb bak keulayu, na beda boh keulayu ngon ék kaméng. Hana ba, nyoe bak awai hana ék peubeda that boh keulayu ngon ék kaméng, hana ék peubeda that. Geucok laju boh keulayu geupajoh, watèe ka geukab, krak, ék kaméng geukheun geumamoe laju di droe teuh. Na sakét? Hana. Na keunong lambung? Hana. Na keunong kolesterol? Hana. Pakon? Gasien. Nyan gasien teupeue. Allah Taala geudawa-dawa, bangka gasien dan geudawa bri. Nyoe bangka kaya tahan jeuet. Buh jeuet. Kaya. Keu Keutaki hana pajoh, leumak, iék leumak. Ureueng gasien jangankan keutaki, po-po keutaki pajoh. Nah, ini yang dia punya kejadian. Seorang kakek mencabuli seorang gadis yang memukat keutaki. Kenapa? Ureueng gasien, tapi dia kira ureueng gasien. Oh, watèe kaya putra si pajoh nan teubu, boh pirah. Boh pirah pajoh. Nyan peugah lom untuk na vitamin buleung. Eh, kon. Syarat untuk pajoh boh pirah hana kaya. Awak nyoe kana. Awak nyoe. Boh pirah ka lheueh pajoh. Boh jok makanan. Boh jok kan boh makanan awak nyoe lom lam boh ka jok nyoe lam boh jak. Nyan boh nyan nyoe peugah boh jok, tapi payah bloe kan, boh bloe payah nyoe nyoe boh jok. Bèk tapike mangat that, ka jeuet ureueng kaya ka mangat. Nyan pikiran. Bèk. Dan nyoe dalam bumi kan aneh beutôi. Asai ka kaya kawin tangen, jalan tu helm dong yang kebong. Nyan ka kaya, nyan kawin tangen. Weh, na nyang model lentuk sôk bajèe nyang ka hai bikin ru'oh meusaboh droe tu, meubuleuen lagèe paih panggang nyan. Hana keuteunangan, nyang na keuteunangan pat bak kaya até. Nyan laén ngon sibok ulèe, ngon sibok ulèe. Eh, kamu ureueng kaya. Peurumoh ureueng kaya habéh-habéh susah, habéh-habéh tenang. Bang, ureueng kaya. Putra nyang leubeh. Eh, rijal buat tu. Cuma idéh jatah, jatah idéh. Eh, rijal buat tu. Ha. Poh sikureueng gohlom dua boh rumoh. Meupikiran rumoh, pat ka geukawin boh. Poh 10 gohlom trok rumoh, bak inong toh ka dua. Poh 12 gohlom trok rumoh, lam parék toh ka geuleuh. Kon nyan meupikiran leubeh-leubeh, trok rumoh, hana peungeuleh. Geukheun bak mak aneuk miet, peue geukheun? Hai, kupeugah bak gata malam nyoe, bèk karu meubacut su nyamok, hai, nyoe bèk peugah. That sakét ulèe. That kaya sakét ulèe. Trok rumoh preh geubri kol limong boh teuk beureulée. Preh boh kol. Trok rumoh preh geubri muto beko lhèe boh teuk beureulée lam gudang. Dan tetek-tetek kol muto beko ka poh 4, poh 4 malam. Teungeut poh 4 malam. Jaga poh 8, poh 5 ka jibri beko lom. Oh watèe kaya bu han meuteumèe pajoh, eh, hana meuteumèe nyan. Na mangat. Ureueng gasien, pram poh 9, klap geupeulén lampu. Eh, ingoh tinggai jok dang lom. Oh, mangat pih. Beulangeng cit api sitah nyan, nyang paleng mangat watèe nyoe kan. Mangat that. Nyang meuseujid tanyoe han jijak lé aneuk u blang siuroe sakét teuma. Takot lom bèk tam-tam lom jak u blang, blang nyan kan cit han jikisah lé ngon lôn. Nah, geulom. Patôt mangat that. Geuwoe nyan ka hék malam geureugoe teungoh. Oh, watèe ka dalam padé, barô meutamah aneuk ureueng gasien. Mah aneuk. Pakon? Lagèe jak-jak u blang, woe blang ka teungoh. Inong bèk tiong mah, kita biasa. Teumpat pun roro piléh tiong, teuweuh padé, aki saya nak peugah bèk roti lentah. Iya kan? Na susah. Ha, tenang. Innamal ghina huwa ghina qalbi. Nyang geukheun kaya adalah kaya hati. Maka mi meutuah, abu nyang berbahagia, bèk neumita kaya di dalam udép, tetapi neumita teunang jiwa deungon ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng pakon han tem ibadat, nan teukon. Nan teukon ureueng han tem ibadat, karena ka hana péng. Ci keu lheueh neuseumayang kon, itu biet péng ini yum salah bèk le, saboh watèe seumayang 10 ribèe. Saboh watèe seumayang baru 10 ribèe. Siuroe seumalam padum boh watèe seumayang? Limong. Seumayang wajéb lé kana limong, padum wajéb lé péng? 50. Nyan duha-duha na 12 rakaat. Pakon? Meunyoe duha mungken itu biet 50, ka 100. Na tahajud bacut itu biet 150. Ka 250, hajai péng. Nyan meunyoe lagèe nyan, itu biet péng nyan yum salah lheueh seumayang, hana manusia nyang tinggai seumayang. Nyoe contoh, na kaya gampông nyoe. Payah tanyong ilèe, itu gampông mu punya pak icing tong kurang hana meu'en gula, tan gaji nyang gula. Kaya gampông nyoe, kan? Meunyoe kaya, oh, bloe ureueng jak meuseujid. Sigoe Jumat teuhadap dua agam ateueh nama woe dan bak pintoe cok péng 10 ribèe. Nyan kon meukeunong meuseujid. Payah neupeugöt. Ho cit, nyang rumoh-rumoh nyan payah neupeugöt meuseujid. Pakon trok keunan meuseujid. Teutapi, meunyoe kon lagèe nyan tapeugöt, ureueng lam meuseujid prunoe. Pat i luwa, i dalam meuseujid prunoe. Ureueng pat i luwa. Pakon? Karena hana péng. Lam ulèe geutanyoe mandum-mandum péng. Hai mak, nyoe lôn peuluwah bacut. Sithon udép geutanyoe padum uroe? Ci neujaweueb nyoe, sithon padum uroe udép geutanyoe? Nyoe tanyoe ingin dek na tasisa watèe lé geutanyoe keu Allah. Pakon lôn peugah nyoe? Karena lôn pike meunoe nyoe. Dakwah bak teumpat geutanyoe di Aceh, rata sagoe. Nyoe buleuen Maulud kon 100 uroe dakwah di Aceh. Pendakwah di Aceh kan lahé pendakwah lagèe lahé beulaju pung ka. Prat, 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 tajai pendakwah. Na ureueng nyang meuubah nyang lé Allah ngon gara-gara dakwah. Na, padum droe sithan. Na droe sidroe sithan. Dua dakwah sithan nyang meuubah, dua rumoh ka, salah. Soe salah? Oh. Maka metode lôn, walaupun han sadar, mengajak. Nyoe lôn pakat seumike sama-sama. Sithon padum uroe udép? Padum? Pai ulang jak. Hai, sithon udép geutanyoe 365 uroe. Kon 360, atau leubeh teupat 365 uroe, 5 jeuem.